se mala tata, ono, okupili se da mi to saopšte, znaš. I mi u stanu sedimo i meni mama kaže, on ti je tata, ja više ne moram. Kao ne moram više da budemo zajedno, ne volimo se više, ali mi ćemo tebe uvijek voljeti, tebe nikad više neće faliti, ali moraš sad da nam kažeš kim ti želiš da budeš. Kao to mi je nešto najgore, tu rečenicu u životu neću zaboraviti, to da moram donesem odluku s kim ću da živim, ono. Želim zamislim svoj život bez vas, hoću s oboje da živim, mama i tata, vi ste moji roditelji. Nisam mogla da nije mogla mi dopre do mozga da moram da izaberem s kim ću, koga više volim, ono, znaš kao. Što sam imala? 30, 40. Manje? Manje.